anai, wơ̆t čar kơ mơkŏn. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn, laih anŭn thâo mơgang lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Dŏ amăng tơlơi kơnăp mơñai, tơlơi gleh glan, tơlơi ruă tơnap. Čang kơ nao sa pran ran sa ai, đăm pơkah ană phe phung, kah ană phe djuai ôh. Brơi kơ ta nir mơgŭp sa bit, abih bang ta đuaĭ yua kơ Yuan klin. Čăm ƀing krư̆ kơđăl ta, Yuan klin mă lŏn hmua ih dŭp ta, Yuan klin pă phă kơ mơtao ta, sĭ lŏn, sĭ čuah, sĭ mơtao ta, ayŏng adơi ƀôn sang, sĭ anăk tơm jra ta. Yua anŭn mă met wa khŏm dŏ ta, nao krư̆. Tơlơi anai ngă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ pơ anai, mơi jing mơi tơmâo ngă tơlơi samơ̆ ta tơlơi tui, tơlơi dih, samơ̆ mơi mơtiah đĭ. Yua kơ mơi dŏ ƀơi lŏn tơpơngư mơi ƀuh hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Yua pơrŭng, yua pơrai, yua pơmơkah, yua pơčut pơ anai, yua pơčao pơ adih. Mă tơdang ta, krao tơdang ta, pơdjai tơdang ta. Mơi ƀuh tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Čang kơ abih bang ƀôn sang thâo plih, thâo đuaĭ weh. Đăm ngă bruă Yuan, đăm ngă kơnŏ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ năng djuh năng e khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Dŏ năng djuh năng e čoh bruă ngă hma, brơi ƀơ̆ng huă, pla mơtiê kơtor, pơdjai rŏk rŭm ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm hmư̆ Yuan klin ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hơdip mơda, met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang ta. Hơdip tơlơi mơak mơñai, hơdip tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr, hơdip hmâo tơlơi ta nao čuă mơnai ƀơi adih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă lĕ. Yuan nao ƀơi lŏn ala ta adih. Plư pô anai, plač pô adih, sĭ pô anai, sĭ čar adih, sĭ čar tơm kŏn. Lu mơkă mơkŏn yơh, ñu sĭ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Rơngot hning yơh kơ tơlơi, yua kơ anŭn, yua kơ Yuan klin. Nao anai ayŏng adơi ƀôn sang rai. Laih anŭn čư̆ seng kreng tao ih lŏn ala hlŏm nong kat areng ih rai abih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng hlơi mơ̆ anŭn. Mơ̆ng Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta hơdip mơda anai. Hlŏm nong ih lu, kem tao ih lu. Ƀơi e čroh hnong ih, e tong, e tôm mơ̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang. Akan lu mơta akan mơ̆, tơ rai anai anai ngă lĕ. Akan ih luč djai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Akan hiao akan dih ih anŭn đuaĭ abih ƀơi čư̆ ƀơi seng mơ̆, đa prăk djai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai pơtrŭn anai lĕ. Ƀơi čư̆ seng lĕ, ƀơi lŏn ala glông lĕ, ñu tao ñu gơlŏk ayŏng adơi ƀôn sang. Phă pơrai kem tao ih. Ñu dai anai dih mŭk ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Phă mơtao ih sŭk čuah sĭ lŏn ih. Pơ e anai ngă lĕ, ñu tao anai mă yơk ayŏng adơi ƀôn sang. Yơk akan kơ, akan kơ thâo ƀuh, thâo čeh đai dơ̆ng tah. Anŭn yơh kơ krăn, anŭn yơh kơ, anai thâo mơ̆ phung djai kơ dơ̆ng lĕ. Mơnuih mơnam ta anai ngă lĕ, ñu phă Thái. Ñu mă jrao phă Thái. Ñu lĕ brơi ƀôn sang ta ƀă anăk čô, ƀă anăk dua čô, tui anŭn yơh. Lĕ pơđăm čem, lĕ ƀă anăk lu anai yơh, lĕ Jrai rin, Jrai lơpa, Jrai lơmon. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih Yuan čem ta, Yuan rông ta, tơmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hơdip năng djuh năng e čoh. Bruă ngă hma, pla mơtiê kơtor ƀơ̆ng, hmâo lir ƀơ̆ng lir, hmâo kơtor ƀơ̆ng kơtor. Pơbĕ čem sang anŏ ta hơdip mơak mơñai, tơmâo rông ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ rai Yuan nao anai ngă. Ih ƀu hmâo ung mô̆ ăn sĕ mơ̆. Rông yua kơ anŭn. Ung ƀu thâo mă duah prăk. Mô̆ hil mơ̆. Mô̆ ƀu thâo rĕ sai pĕ djam. Ung hil mơ̆. Anai mơ̆ng anai ngă anŭn. Mơ̆ng anŭn anai mô̆ nao đuaĭ ƀơi Bình Dương. Ung nao Đồng Nai. Čơlah yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ pơk hma đang kơtor, pơk hma lăm dih. Ŭn nŭ pă lui lĕ. Lui ƀơi sang. Anăk anai tui lui lĕ, lui ƀơi ơi yă. Ơi yă kơ anai kơ thâo hrup hăng amĭ hăng ama lĕ. Thâo čem, thâo rông lĕ. Thâo wai, thâo tlang lĕ. Ƀu thâo wai, thâo tlang ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ung hăng mô̆ anai ngă, čol čư̆ čol e yơh. Yuan pơlai pơpač đuaĭ, Yuan pơprai đuaĭ. Anai ngă, rai abih yua kơ prăk anai ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ Bác Hồ thâo năm jing mơnuih lĕ. Bác Hồ anŭn thâo pơhơdip mơnuih lĕ. Ƀing lĕ, Yuan mă Bác Hồ anŭn yơh nao trŭn pơrai. Pơrai mơ̆ng mơnuih lĕ truh pơ prăk kăk ayŏng adơi ƀôn sang anŭn. Tơ 42 hŏ. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot hning yơh, gleh glan yơh, ruă tơnap yơh. Anai ruă tơnap. Ƀing thâo hluh, thâo ƀuh yơh, yơh mơi kơ anai, yơh ƀing met wa khŏm dŏ tŭ tơlơi tơnap tơlơi gleh anai yơh ƀuh. Ruă pran yơh, ruă ai yơh, hơdră Yuan ngă. Hơdră Yuan ngă anai ngă. Ñu lĕ anh em yơh hăng ih. Čô čao yơh ñu lĕ hăng ih. Ƀing ñu hmâo čô čao lĕ, ñu tlung ih hăng gŭp dih. Ñu plư ih amăng tơlơi tơlam dih. Ñu pơdjai ih tơlơi gom dih. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ pơmơak ih, ñu pơmơdar pơmơkŏn ñu ngă ih. Mơi ƀuh abih yơh, ayŏng adơi hơdră Yuan ngă. Anai Yuan ñu lĕ anai, Yuan ñu mơ̆, tơdang Yuan ñu mơ̆. Ñu lĕ nói thật, ñu lĕ nói thật ăn cháo, nói láo ăn cơm ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tha tep ƀăt kă ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tha tôm, ñu ƀăt kă čep ñu lĕ, ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ƀlŏr. Yua anŭn đừng có nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, ih ƀuh yơh, tơlơi hơdră Yuan ñu ngă. Anai pơgah tring kơ tih anŭn, anai ñu laĭ anai. Ñu họp, ñu ƀut, ñu mthưr. Ñu laĭ gum gôp prăk, anai ngă, mă prăk anăk čơreh bĕ ta gum gôp, laĭ čang, ñu laĭ čang čŏk. Čŏk arăng laĭ čang hrơi dŏp mă, yua kơ kâo mơdah mthưr ih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh abih yơh, kâo thâo abih laih. Ƀing mơ̆ prăk Yuan, prăk nhà nước lĕ. Tơhmâo ôh. Yuan ƀlŏr, Yuan plư. Anai Yuan ƀlŏr, Yuan plư. Yuan dŏ lŏn ala ta pŭ adih laih. Mă lŏn ala ta ƀiă abih laih. Mă ayŏng adơi ƀôn sang ta, krư̆ ƀiă abih laih. Anai ñu ngă lĕ. Ñu pơrŭng ta, pơdjai ta, pơčơlah ta, pơtơdang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh Yuan ngă, kơ anăk čơreh bĕ ta, ngă anăk Đêga ta. Anai anăk Đêga, ană met wa khŏm duôn ta, dŏ čar anai, dŏ čar adih. Đăm kah ană phe phung, đăm kah ană phe djoi, abih bang ta gum gôp, dŏ yua kơ Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ta dŏ hrăm anai anai, ƀuh met wa ayŏng adơi ta gum gôp yơh. Khăp kơ ta yơh, tŏm leng kơ ta yơh. Ƀu ƀing ngă sâo Yuan, krao anŭn, ai ñu anŭn, ai dê thâo. Ƀu ƀing ngă kơnŏ Yuan anŭn, ai ñu anŭn, ƀôn sang ƀuh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơi ngă anai, anai tơlơi djơ̆ hăng tơlơi soh, tơlơi tơpă hăng tơlơi tơpă. Tơlơi anŭn ai dê mơ̆ thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi mơi mthưr, mthưr yua kơ Yuan klin. Yua kơ Yuan klin yơh mơi đuaĭ. Yua lĕ mơ̆ng hơwơ̆t anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ, huĭ lĕ kơ ayŏng adơi pô anai pô adih. Kâo mơ̆ng dăm kơ adih, kâo ka ƀu hmâo sang anŏ, ka ƀu hmâo anăk ôh. Kâo dŏ kâo ƀuh hơdră laih Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Yuan mă lŏn ala mă pơsă čơl kơm anai, thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ mơ̆ Yuan bồi thường kơ ană plơi pla mơi. Mơ̆ mơ̆ Yuan bồi thường kơ hmam dê mơi tơlơi sang mơhŏk, hmang hao dŏ. Ih ƀuh yơh, lŏn ala mơi, pơk sang mơi. Tơ să čơl kơm ngă anŭn. Ƀing să čơl kơm bồi thường lĕ. Hơbĭn ñu, ñu lĕ dŏ tơdron ñu lĕ kơ tơlơi khăp tơpă. Ƀôn sang ta brơi lăng, brơi dŏ. Ih ƀuh yơh, Yuan trŭn nao. Tơ ñu trŭn anai ngă. Ñu pơdjai ta, pơrai ta. Ih ƀuh yơh, mă oanh tơ ngă mă. Mă oanh, mă leo. Mă suan, ƀu tŭ, ih ƀuh yơh. Ngă mă bruă ƀing ñu hơi. Ngă mă bruă ƀing ñu hơi dăp dơm lĕ, ngă bruă prŏng, bruă čơđi yơh lĕ. Ñu tlă anai jrao, dơ̆ng djai. Ih ƀuh khua ngă bác sĩ, ƀu pơtŏk dih. Đe ngă mơ̆n lĕ či ngă giám đốc huyện sang ih jrao. Ih ƀuh yơh, ih ƀuh ngă, ček anai jrao. Tông djai mơtuh drah tơnăn hlâo. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng ngai công an ƀing ñu djai plŏng anŭn. Đe nao ček čơ anŭn hĭ ngă lĕ. Ñu ƀă lâo laih kơ ƀing ñu hơi. Brơi tơnai tơnai hơkăp čam kăp pơdjai. Ih ƀuh yơh. Pơdjai hơkăp ih plŏng kơ. Ih ƀuh mơ̆ anăk yă tran ƀôn pan kơ. Ngă ƀu đuaĭ ñu hơi. Anai ngă ƀu đuaĭ anŭn pơdjai kơ. Pơdjai kơ anai ngă lĕ ba wĭt pơ sang anai ngă. Ƀu brơi amĭ ama kơ ĕp. Ƀu brơi ayŏng adơi kơ ĕp. Ƀu brơi ƀôn sang kơ dlăng. Ih ƀuh yơh đăm pŏk ĕp ôh, mơ̆ pŏk ĕp đăm mă. Ih ƀuh yơh, lĕ ngă nhà nước lĕ brơi ƀôn sang ngă. Ngă tơhan, ngă kơnuk kơna lĕ. Pơdjai kơ lĕ. Thâo đač phĭ kơ ƀơi anŭn. Tơ ƀu brơi ƀôn sang pŏk ĕp ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă abih, tơlơi pơgŏm abih. Mă ƀôn sang ta anŭn, ƀôn sang ta ngă bruă kơ ñu anai ngă jom abih. Ih ƀuh yơh ƀing Adrian hơi, ƀing anŭn. Anŭn hơi ngă ƀôn pan ƀing anŭn hơi. Ñu lui ƀiă abih yơh, anăk čơreh ƀai kơ ngă công an, ngă đuaĭ tui ñu hơi. Brơi kơnơ̆ng Yuan miền Bắc yơh, ƀing Long Kuet yơh, anŭn hrip drah ƀôn sang, anŭn mă dih ƀôn sang, anŭn mă hmam dih ƀôn sang. Tơ mă ană plơi pla ƀôn sang, anai ngă. Anŭn, ih san ƀôn sai kơ anŭn, sang kơ tơnăn, ƀôn lŏn kơ tơnăn. Mă hĭ kơ anai ngă čăm kơ, phak kơ 14 triệu, ih ƀuh yơh Long ngă ƀôn sang. Mă anai lĕ ngă chủ tịch tơ lĕ chủ tịch lĕ, ƀu mơkiăng plơi pla lĕ. Ƀu kơ công an xã mă lĕ mă ƀôn sang mă lĕ ngă chủ tịch ƀơi mă lĕ. Tơ lĕ Nguyễn Phú Trọng ngă chủ tịch tơ ƀôn sang thâo luă gŭ mpŭ. Anai Jrai ta lĕ. Mă anai ƀơi lĕ ngă chủ tịch mă lĕ arăng mă ƀôn sang, arăng krư̆ ƀôn sang lĕ ƀu dưi mơkiăng, ƀu dưi lĕ adai. Hơ ĕp lăng, Yuan dăp dơ̆ng ƀơi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă sâo Yuan. Ngă kơnŏ Yuan, Yuan pŏk hĭ anŭn, mơ̆ anŭn, Yuan gai dih, mơ̆ dih, Yuan tơđet tơ mơ̆, mơ̆ Yuan tơđet tơ mơ̆, Yuan lĕ ƀuh Yuan. Anai ƀuh anăk Yuan dŏ ih, ih ƀuh Yuan plư. Anŭn čang čơreh ƀai ta anai yơh. Dŏ mơ̆ ƀu čang dŏ kơ Jrai, dŏ Yuan, anăk ñu. Ih ƀuh anăk Yuan, Yuan anai mơ̆ pơm drŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Pơƀă brơi anăk ñu, lăng ñang, lăng ñang, mơnơ̆ng pĕ ñu. Tơ ƀuh. Ih ƀuh mơ̆ hơbô hơbăn anăk čơreh ƀai ta dŏ Yuan. Mơ̆ mơ̆ng pơk sang, mơ̆ mơ̆ng đah mă, mơ̆ mơ̆ng kŏ jing pơm drŏng, pơm ak brơi. Mơ̆ ôh, Yuan năm plư lŏn ta. Yuan năm plư dram gơnam anăk čơreh ƀai ta. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh, hĭ anai ta lĕ, ƀôn Mai Hŏ lĕ, mă Khương, ih ƀuh yơh Yuan plư dŏ. Lĕ tơdah ƀu thâo riăng anŭn, rai abih yơh dram gơnam, rai abih yơh hmam dih. Yuan, kơlŏi Yuan kơ anŭn nao phă prai ƀu yơh, kơlŏi Yuan nao prŭng ta ƀu yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ta ƀu thâo ôh, ih ƀuh yơh mơ̆ rơnă ƀôn Mai Hŏ kơ. Lĕ hrăm ngă bruă prŏng tam yơh, lĕ brơi dŏ pơting ta ngă quân đội tam yơh, ngă trưởng tam yơh. Anŭn lŏ či wĭt hĭ wĭt pơ sang anai ngă lĕ. Tlă hĭ črâo tơ yơh. Wĭt pơ sang anai ngă wĭt pơ, wĭt pơ hơt yơh. Tŏh hĭ sôm yơh. Tŭ kơ pleh kơ sang hĭ wa ƀơi lan. Năm hĭ pai ngĭt ngơ mĕ ƀĭ. Tơi ƀu hŏ. Tơi ƀu lĕ anŏ pơh ôh ƀơi ao lĕ. Hlăk tŭ tiam anŏ mơ̆ pran mơ̆ jua anŭn. Krưh tơi yơh pơh ôh mơ̆ tơnat wĭt pơƀuh ƀôn sang. Leh wĭt anŭn ngă arăng wĭt hĭ anŭn ngă arăng pơdư yơh. Biă sa čô ayŏng adơi ƀôn sang. Hăng ƀuh hăng biă čơreh biă ta. Ih ƀuh gơ̆m čơli kơ. Yuan ñu mơ̆n ană kăt pôm tŭ. Tơ mơ̆ mă ih gơ̆m čơli kơ biă ană krưh anai ngă. Ih Thái anŭn ƀu mơ̆ mă, ƀu mơ̆ lĕ kơ Yuan ñu hơi. Pơdjai gơ̆m čơli kơ, ih ƀuh yơh. Yuan ñu hơi mơ̆n ană mơ̆ tai ană tơkĕ anŭn. Anŭn pơdjai ană čơreh biă ta. Tơl mă wĭt ti suan lĕ ngă čô tơi kơ mơ̆ tơlơi mơkiăng. Mơ̆ kơ mơ̆ tơlơi lĕ mơ̆ djru ñu. Ƀôn sang mơ̆ dŏ ngui čoh ƀang, ƀôn sang mơ̆ dŏ ngui nŏng thep dŏ ê čê, dŏ lăng ană plơi pla ƀôn sang čoh ƀang, anai dơr mơtrôn anai djai. Hơbĭn ñu nŏk mơtrôn anai, hơbĭn ñu nŏk djru. Pơbuh pông ƀu mơ̆ djru brơi. Tơi ƀuh. Lĕ Yuan ñu hơi anŭn ngă anŭn Jrai ta kơ ƀu lĕ, anŭn pih sang anŏ yơh anai ngă. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yơh kâo kơ. Ih ƀuh yơh. Kâo đuaĭ yơh kơ Yuan klin. Yơh mơnuih ngă kơ sang anŏ kâo kơ. Sang anŏ kơ kâo thâo. Yơh ngă kâo kơ, kâo đuaĭ lŏn čư̆ lŏn seng lĕ. Anăm nao phak ayŏng adơi arăng kơ nao phak mĭ ma. Ƀăng trăm triệu, ƀăng trăm mơ̆ dih, ih ƀuh yơh. Hrăm ar kơ mơ̆ pih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo mơ̆ mơ̆. Anŭn, dră anai tơlơi Yuan ngă plư plač ƀôn sang. Yơh sa čô ƀôn sang anŏ ôh. Lu pơm kăm kăn ƀôn sang ană plơi pla ƀôn sang ƀôn du. Ƀôn du, ƀôn lăng, ƀôn ten, ƀôn tuat. Gah ƀôn sai, gah ƀôn puh, ƀôn pan. Ih ƀuh Yuan ngă kơ Yuan ană čơreh ƀai ta. Tơm ană čơreh ƀai ta đuaĭ tui Yuan klin tơm anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ hling hlang ruă ai pran jua yơh tơm kơ thâo anŭn ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơni kơ Ơi Adai, mơni kơ abih bang ană plơi pla mơni ƀôn sang ta. Anai mơni čan suaih pral mơ̆ mơ̆ng kâo mơthưr ih dơ̆ng. Tơm tơlơi kâo lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ƀing lŏn tơju anŭn. Lĕ anŭn ƀuh bơni kơ abih bang met wa kơ tuan wơ̆t čar Mi ta Prang wơ̆t, lu anih mơ̆ng kơ dơ̆ng wơ̆t ƀing